Khang Tangthu Masate a lian 8. Benjamin suan le khakte. Benjamin pen a tacil Bela, a nihna Esbel, a thumna Ahara, a lina Noha le a ngana Rafate pa ahi hi. Bela tapate Adral, Gera, Abihud, Abisua, Naaman, Ahoa, Gera, Sefufan le Huram ahi uh hi. Ehud tapate, amaute pen Gibeah a teng behlutangte hi uh a, amaute Manahat ah galmatin kipua hi. Naaman, Ahijah le Uzzah le Ahihud pa Heklam a kici Gera ahi uh hi. Saharaim in a zite Hushim le Bara a mak khit uh, Bara a mak khit ciangin Moab gam sungah tapate nei hi. Amah in a zi kik Hodes tawh a neih a tapate Jobab, Zibia, Mesha, Malkam, Jeus, Sakhia le Mirma ahi uh hi. Hihte pen amau beh sungah innkuan lutangte ahi uh hi. Amah in Hushim tawh zong a neih a tapate Ahithab le Elpaal ahi uh hi. Elpaal tapate Eber, Misham le Ono le Lod, a khuapite tawh a sat Shemer le Beria le Shema, Gath a tengte a taisak Aijalon a teng beh lutangte le Ahio, Shashak le Jerimoth ahi uh hi. Zebadiah, Arad, Elda, Mikhael, Ispa le Johate pen Beria tapate ahi uh hi. Zebadiah, Meshullam, Hikki, Heber, Ishmerai, Iklia le Jobab-te pen Elpaal suante ahi uh hi. Jakim, Zikri, Zabdi, Elinai, Zilthethai, Eliel, Adaiah, Beraiah le Shimrath-te pen Shimei suante ahi uh hi. Ispan, Eber, Eliel, Abdon, Zikri, Hanan, Hananiah, Elam, Anthothiza, Ibdeia le Penuel-te pen Shasak suante ahi uh hi. Shamsirai, Shamsiria le Athalia, Zaresia, Elisa le Zilkil-te pen Jehoram suante ahi uh hi. Hihte pen amau khang tawh kizui-in behlutangte a ukpite ahi uh hi. Hihte khempeuh Jerusalem ah a teng uh hi. Saul khangsimna. Gibeon khuapi a satpa Jeiel pen Gibeon ah tenga ama zi min Maakah ahi hi. Ama tapa upa pen Abdon, tua ciangin Zur, Kish, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Zekhel le Miklot, amah pen Simea pa ahi hi. Tu-in amau suan le khakte zong Jerusalem ah amau behte gal khatah amau behte mah tawh teng uh hi. Ner pen Kish pa, Kish pen Saul pa ahi hi. Saul pen Jonathan, Malkishua, Abinadab le Eshbaal pa ahi hi. Tua ciangin Jonathan tapa pen Meribbaal hi a, Meribbaal pen Mikah pa ahi hi. Mikah tapate Pithon, Melek, Tarea le Ahaz ahi uh hi. Ahaz pen Jehoda pa ahi hi. Jehoda pen Alemeth, Azmaveth le Zimri pa hi a, Zimri pen Moza pa ahi hi. Moza pen Benea pa hi a, Benea tapa Rafa, a tapa Eleasa, a tapa Azel ahi hi. Azel in tapa guk nei a, tuate minte Zerikam, Bokheru, Ismael, Shearia, Obadiah le Hanan ahi uh hi. Hihte khempeuh Azel tapate ahi uh hi. Azel sanggampa Eshek tapate, a tacil Ulam, a nihna Jeus le a thumna Eliphelet ahi hi. Ulam tapate a thahat galhangte, thaltawite, tapa tampi le tupa tampi a neite hi a, mi 150 pha uh hi. Hihte khempeuh Benjamin minamte ahi uh hi.